Dima Hasao District alongri lakha 17 Garampani Constituency Longku Outpost keparlo Sokpuru Borogaon LP School anung along Bina Engtipi aphan pangthekthekthe atum apran armutdet. Kedamtang Paipai chiklo niphai 13 arni kangsam porphai 5 ra chitim apor karlitang Bina Engtipi Longku L&T Company arlo amethang akulat pen hem chedambom ahut Sokpuru Borogaon LP School anung kepho arum along anpondet amat Bina Engtipi aphan apran armutdet pusi ahem asor Himari Terang lapen Borogaon agaonbura atum nangpachinidun. Non amat Bina Engtipi aphan komatsi kepathi ma ritarli bomlang pusi nangpachinidun. Ani tium tiwe mene ada dukan kedo. An kai ke vang dap o, boi thok siang liat lo, boi thok rang le lo, an non bang apor ta, apor we pin, na sili ti bang nangle de, mate chiri chiri lo tiwe longle dalo. Amat tedak si osomar atum kadokave thurpak ri thulo, amatsi thana sor bang kadokave si ri thulo an longlok lo. Lasi pini bang nelitum, na, neli hem asor manta kitang arpum longlok lo. Lasi la ba koson pen koson pen ajini nun dalo, an koson pen. শুনিছোঁ যে আমাৰ যিটো বড়ো বস্তি, বড়ো বস্তি। বড়ো গাঁওখনৰ, বড়ো গাঁওখনতে এতিয়া ইমান জংঘলৰ ভিতৰত সেইটো ডেড বডি কেনেকে হ'ব? আৰু এইটো হ'ল মোৰ L P school আছে। আৰু এল পি স্কুলৰ ভিতৰত আকৌ তাৰ লেফ্ট ছাইডত কেনেকে হ'ল এইটো? সেইটো কাৰণে মই ক'ব পৰা নাই। আৰু কি হিচাপত ইয়াত ইমান জংঘলৰ ভিতৰত হ'ল? সেইটো কাৰণে মই কোন মানুহ কেনেকুৱা মই ক'ব পৰা নাই। তে গতিকে আহি পেলাই এতিয়া লগৰ লগত আহি কোৱাৰ কাৰণেহে মই ক'ব পাৰিছোঁ। তে সেইটো কি কাৰণে এনেকুৱা হ'ল? সেই মানুহজন যেনিবা দোকান দি থকা মই দেখিছোঁ। সেই দোকান দি থাকে মই দেখা পাওঁ। আৰু তেখেতৰ ফেমিলি হয় বুলি মই চিনি পাওঁ। কিন্তু নামটো মই আচলতে মই ইমান নাজানো। কিন্তু সেই তেনেকুৱা ঘটনাটো কেনেকে হ'ল ইমান ভিতৰত? News report, Karbi Anglong Live.